Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Khairul Rozikin dengan NIM 2011604071. Di sini saya akan mempraktekkan fisioterapi dada dan batuk efektif pada pasien laki-laki dengan usia 35 tahun. Pasien dirawat di ruang perawatan penyakit dalam. Berdasarkan hasil pengkajian, diketahui pasien merupakan perokok berat. Setiap harinya, pasien mampu menghabiskan 2 bungkus rokok. Saat ini, keluhan utama yang dirasakan pasien adalah batuk berdahak, sesak nafas, dan kesulitan untuk tidur. Ia mengatakan bahwa di pagi hari saat ia bangun tidur, pasien sering sulit untuk mengeluarkan dahaknya, sehingga pasien mencoba membatukannya dengan keras. Namun, akibat hal itu, ia merasa bahwa tenggorokannya sakit dan pasien merasa tidak nyaman untuk menelan. Di sini saya akan melakukan intervensi untuk mengurangi gejala yang dirasakan oleh pasien. Saya sudah membaca rekam medik pasien. Saya sudah menyiapkan alat-alat untuk melakukan terapi dada dan batuk efektif. Saya sudah menyiapkan ruangan dan tempat untuk dilakukan fisioterapi. Saya sudah mencuci tangan dan saya siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Permisi, Pak ya. Pak, apakah benar ini dengan pasien Tuan A? Iya, Mas. Usianya sekarang berapa? 35 tahun. Boleh saya cek dulu bilangnya, Pak? Benar. Baik, benar, Pak ya. Baik, kalau begitu sebelumnya perkenalkan, saya Penata Khairul Rozikin, Pak ya. Saya berjaga pada shift kali ini dari pukul 2 siang tadi sampai dengan pukul 9 malam nanti, Pak ya. Bagaimana keadaannya sekarang, Pak? Saya sering batuk berdahak dan sesak. Berarti sering batuk berdahak juga, Pak ya. Nafas juga terasa berat begitu, Pak ya. Baik, kalau begitu. Jadi tujuan saya ke sini untuk melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Bapak ya. Jadi terapi ini bertujuan untuk mengeluarkan dahak Bapak dan juga untuk memperlancar jalan nafas Bapak. Jadi nanti Bapak akan terasa lega begitu, Pak ya. Baik, kalau begitu sebelum kita mulai terapinya, apakah ada yang ingin ditanyakan, Pak? Tidak ada. Tidak ada, baik. Kalau begitu saya tutup dulu tiranya, Pak ya, untuk menjaga privasi, Pak ya. Baik, kalau begitu kita mulai. Sebelum saya mulai terapinya, saya menggunakan dulu deskul, Pak ya, sebentar. Mohon maaf ini bentar, Pak ya. Bagus ya, Pak. Kita mulai terapinya dengan baca bismillah dulu, Pak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya bantu berdiri bangun, Pak ya, sebentar. Bisa geser dulu sedikit, Pak, untuk menghadap ke sana, Pak. Bisa saya simpan dulu ini, Pak. Bentar. Nanti pegang aja, Pak ya.
saya akan tepuk punggung Bapak ya Pak ya, untuk membantu mengeluarkan dahaknya Pak ya. Mulai. Bisa tarik nafas dulu sebentar Pak, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas Pak. Pak ya, sambil kasih dulu. Ini Pak untuk batuk ini. Di sini Pak bentar. Bentar Pak ya. Bisa saya minta ke saya Pak. Baik, bisa saya Bapak bisa berpaling ke sana lagi Pak. Baik, terapi sudah selesai Pak ya. Ya. Bagaimana keadaannya sekarang Pak setelah mengeluarkan dahnya Pak? Agak baik Mas. Agak membaik perhatian berarti ada peningkatan Pak ya kalau begitu. Ya. Baik, kalau begitu berhubung terapi sudah selesai Pak, apakah ada yang ditanyakan selain? Enggak ada. Tidak ada. Baik, nanti saya akan kesini lagi Pak ya, Ya. sekitar 1 jaman lagi. Nanti saya akan kesini untuk melakukan fisioterapi lagi Pak ya, untuk melakukan terapi kepada Bapak lagi, untuk menambah lancarnya jalan nafas Bapak ya. Nah, nanti kalau Bapak butuh bantuan bisa pencet tombol di sebelah bed ini, atau nanti bisa menyuruh dari keluarga untuk memanggil kami di depan ruang penjagaan Pak ya. Ya. Baik, terima kasih. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih atas kerjasamanya dan juga waktunya Pak ya. Baik, kalau tidak ada pertanyaan, kita tutup terapinya ini dengan baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Begitu saya mohon pamit Pak ya. Terima kasih atas kerjasamanya. Semoga lekas sembuh Pak ya. Permisi Pak.